Oke, selamat siang menjelang sore. Waduh, nah, belum terpasang nih. Yang warna apa sayangnya? Warna biru ya. Kita pakai warna coklat ya. Oke. Kita pasang benang dulu ya. Sebenarnya ada ini benangnya, cuman yang kalau belum dibuka ini dijalanin jadi ya repot. Kerapian dan kebersihan. Oke. Oke, ini ada frame kecil ya. Ini mesin gulung spool. Kita pasang frame-nya dulu. Setelah terpasang baru kita rubah ke ukuran L. Kita coba masukin filenya ya. Oke, kita chain-nya aja kita masukin ya. Sebagai tanda bahwa mesinnya masuk file. Oke, kita areakan di paling atas ya. Kita jalankan, perhatikan. Nah, tanda sepatu. Ini yang pelan ya. Oh, sepertinya benangnya saya masukin nggak full ini. Perhatikan ya. Kalian mungkin kalau ini. Nah, ini. Ini namanya benang cuman separuh ya. Nah, kita masukkan full dulu. Masukkan penuh. Wah, malam rusuknya. Masukin ulang aja ya. Normal ada jahitannya, tapi lebih tipis karena benangnya cuma separuh aja. Nah, ini baru ya. Sekarang kita ini kecepatannya. Biarkan jalan ya. Nah, sambil ini saya akan bikin catatannya dulu. Ini ada bonus, sebenarnya bonus kuncinya 3, cuman kemarin dia ada 1 belum bayar, jadi kita kasih kali ini 2 ya. Kita kasih 2.
disability saya itu paham ya. Jadi disabilitas kita sambil tempelin nomor serinya ya, seri mesin tersebut. Oke, dilanjut. Saya ambilkan apa namanya ya, jusnya ya. Sebenarnya skoci ini dapatnya adalah 3, tapi seperti yang saya terangkan tadi ya, kemarin ya ada yang belum sempat dipakai waktu servis, karena memang saya juga yang buru-buru ngirim, jadi bukan salah dari pembelinya juga. Saya langsung kirim balik gitu karena udah selesai.
lanjut. Saya tak taruh dulu di sini. Lancar selalu ya, tidak ada halangan. Oke, sudah selesai ya, tidak ada halangan, jadi kita langsung saja sudahin. Dan kita lihat hasilnya ya. Nah, kita biasanya foto dulu sebentar ya, kita foto dulu nih. Oh, nggak kelihatan. Oke, kita foto dulu cepat, dan kita angkat juga nih. Foto dulu cepet. Oke, ini hasilnya bagus ya. Depan belakang oke.
kita matikan, siap di packing dan kirim. Ini mah langganan.